Dua warga desa Barumanis, Kecamatan Bermani Ulu, yakni Milul dan Sumardi, dikabarkan hilang oleh pihak keluarga sejak Kamis lalu. Keduanya pamit untuk mencari burung di wilayah hutan Madapi, Taman Nasional Kerinci Sebelat. Kepala Desa Barumanis, Sofyan, mengatakan pihak desa bersama warga sekitar hutan Madapi yang diperkirakan berjumlah 80 orang lebih, sejak Jumat malam mencari keberadaan dua warganya tersebut. Sabtu dini hari berhasil ditemukan motor beserta tas. Sementara Kapolsek Bermani Ulu, Ibtu Ibnu Sina, mengatakan pasca menerima laporan, pihaknya juga ikut bersama warga mencari hingga akhirnya pada Sabtu siang, korban ditemukan dalam keadaan sehat meski dengan kondisi yang belum stabil. Alhamdulillah berkat pencarian selama 2 hari, akhirnya warga yang hilang di kebun di hutan Madapi telah kembali sebanyak 2 orang, dan untuk tim pencarian sebanyak 87 orang sudah berangsur kembali lagi ke desanya masing-masing. Demikian dapat saya sampaikan. Ditambahkan Kapolsek, dari pengakuan para korban, mereka tersesat dan tidak mengetahui jalan semula tempat memarkirkan sepeda motor. Beruntung masih ada cadangan makanan yang dibawa oleh kedua orang tersebut hingga akhirnya dapat kembali. Handril Waldinata, RBTV melaporkan.